Bueno, bienvenido a otro video, a otro tutorial aquí en Mundo Technology. Pero antes de empezar, quiero darles un saludo a nuestros seguidores, colegas que nos están viendo en nuestro canal. Gracias por el apoyo. En el día de hoy les traigo un Samsung A50 con problemas de el auricular. El cliente nos informa de que el auricular ya no suena muy bien, se escucha como tapado, y pudimos verificar de que sus rejitas que sirven para poder atrapar el polvo y no llegar a integrados en la parte interna de nuestro equipo está totalmente tapado. Entonces vamos a destaparlo para poder limpiar sus rejitas y que su sonido vuelva a ser el mismo como cuando lo trajo de fábrica o lo compró. Y si ya no nos funciona con eso, ya tendríamos que cambiar nuestro parlante. En este tutorial vamos a enseñar cómo arreglar nuestro auricular sin necesidad de cambiarlo. Entonces empecemos. Bueno, tomamos nuestro equipo, lo ubicamos en nuestra plancha de trabajo por la parte de atrás, prendemos nuestra máquina y esperamos a que llegue a los 100 grados para poder empezar con su desensamblaje de este Samsung A50. Esperamos algunos minutos caliente y empezaremos a desensamblarlo. Bueno, aquí ya tenemos nuestra herramienta a 100 grados. Vamos a pasarla a desensamblar. Les recomiendo que siempre utilicen una tarjetita como estas, de las que desechan de los vidrios templados. Es muy buena, es muy recomendable porque es flexible y nos sirve para despegar o desensamblar algunas pachas, algunas tapas como la que vamos a desensamblar en este equipo. Es recomendable y es menos propenso a que tengamos algún otro daño a nuestro equipo. Así que empecemos a desensamblarlo. Listo. Con la ayuda de un trapito como este, tomamos nuestro teléfono porque siempre está caliente y empezamos con nuestra tarjetica a desensamblar nuestro equipo. Con esta es más fácil de cortar el pegante. Ahí la tenemos totalmente suelta nuestra tapita, la ubicamos en alguna parte donde no nos estorbe y aquí tenemos nuestro equipo. Vamos a pasar a quitar tornillos, carcasa y revisar nuestro auricular y limpiar el polvo para el cliente. Listo, aquí lo tenemos. Vamos a empezar a desensamblar, a quitar tornillos. Para estos tornillos los pueden ubicar en ese tapete, trae una especie de huequitos o triángulos donde los podemos ubicar, o también aquí, como lo pueden ver, ese tapete trae algunos imanes donde podemos poner nuestros tornillos, o también pueden utilizar parlantes viejos de algunos dispositivos que ya no les sirvan. Por lo menos aquí tengo el mío. Aquí voy a poner mis tornillos para evitar alguna pérdida de alguno de ellos.
Listo, colegas, ahí ya lo tenemos totalmente con todos nuestros tornillos. Los ubicamos en alguna parte, no los podamos extraviar. Sacamos puerto de nuestra SIM, ahí lo tenemos, guardamos junto a los tornillos y con la ayuda de nuestra palita vamos a empezar a desensamblarlo. Tengan mucho cuidado de no rayar el marco. Siempre en estos teléfonos tener en cuenta, cuando ustedes les metan la palita, no hacerlo demasiado fuerte, porque puede introducir demasiado fuerte al teléfono y ocasionar más daños que no son necesarios. Aquí ya tenemos nuestro vapor totalmente afuera. Lo ubicamos también en un sitio donde no nos estorbe. Aquí ya lo tenemos y vamos a empezar a revisar nuestro auricular. Antes de empezar con este dispositivo, primero lo que deben de hacer es desconectar su batería. Empezamos con el flex de carga y con el flex del display. Una vez hecho esto, quitamos tornillos de la plaqueta con mucho cuidado. Quitamos tornillos de la plaqueta, nos verificamos de que no hayan más y empezamos a sacar nuestra tarjeta. No nos olvidemos de desconectar antenas también. Ahí lo tenemos. Ubicamos también nuestra tarjeta en alguna parte y aquí tenemos nuestro auricular. Ahí le tenemos totalmente a la vista. Con la ayuda de algunas pinzas lo sacaremos y revisaremos la bandeja donde trae su respectivo polvo. Aquí pueden ver, desenfoco un poco más la cámara, aquí está totalmente lleno de polvo y la parte de su malla antipolvo también tiene, así que vamos a pasar a soltar esto y limpiar su mallita y los respectivos huequitos que traen en la parte delantera. Bueno, con la ayuda de nuestra estación de calor a temperatura baja, vamos a calentar un poquito esta parte para poder sacar la malla y no, al proceso de al sacarla, no dañarla. Así que aquí la podemos calentar un poquito. Recuerden no echar demasiado calor porque estas mallas son delicadas y las pueden dañar. La idea es no dañarla para volverlas a reponer una vez ya totalmente listas y limpias. Ahí ya está totalmente caliente y vamos a soltar nuestro bloque que trae aquí. Ahí está, ya salió totalmente nuestro bloque. Ubicamos y empezamos con la limpieza respectiva. Con un cepillo limpiamos superficies. Limpiamos totalmente y las rejitas las limpiaremos con el cepillo, pero con un poco de propanol isopropílico. Bueno, colocamos un poco de alcohol isopropílico. Yo lo tengo en jeringa, que es mucho más fácil de trabajarla, y con la ayuda de nuestro cepillo presionamos hacia abajo para que las cerdas que trae él puedan chuzar el polvito que trae y limpiar nuestro parlante a la perfección. Ahí lo limpiamos. Bueno, una vez ya la tenemos totalmente limpia, pasaremos aquí les enseño, ya quedó totalmente limpia. Pasaremos a limpiar nuestro parlante, la mallita que trae, que tiene su polvo. Limpiamos, mucho cuidado porque también trae un poquito de su malla y no la queremos afectar para que quede con su parlante original el cliente.
Ahí ya lo tenemos y pasaremos a ensamblarlo y a ensayarlo. Aquí lo tenemos, ponemos nuestro encaje con la mallita anti el polvo, tenemos nuestro auricular, instalamos nuestra tarjeta, tenemos nuestra tarjeta, la instalamos, y con la ayuda de algunas pinzas colocamos primero en el orden que lo desarmamos: flash de pacha, flash de carga, y por último dejamos el flash de la batería. Pero antes de eso colocaremos nuestra antena. ¿Por qué hago esto? Porque el cuerpo humano trae electricidad, y al contacto con una batería o con otra energía podemos ocasionar un corto y podemos apagar nuestro equipo. Tengan mucho cuidado. Para poder trabajar esto hay manillas antiestáticas, son muy recomendables. Ponemos nuestro tornillo en nuestra tarjeta donde iba posicionado, lo ponemos, que él era el único que tenía, y ya pasamos a instalar nuestra pila. Colocamos nuestro backover tal cual como lo desensamblamos. Aquí lo tenemos. Vamos a pasar a poner su backover respectivo. Aquí lo tenemos, y con la bandeja y una ayuda de una SIM card pondremos a funcionar nuestro equipo en modo auricular. Ahí lo tenemos, prendemos. Ahí está, Samsung Galaxy A50 con problemas de auricular que no se escuchaba. Un colega le recomendó cambiar el auricular, pero quisimos primero limpiarlo totalmente, porque en esos Samsung tienen ese defecto de que se tapan con el mugre y suenan muy bajito. Ahora pasaremos a ensayarlo y entregarlo a nuestro cliente. Bueno, colegas, seguidores, aquí ya tenemos nuestro teléfono Samsung A50 totalmente prendido. Pasaremos a entrar en modo llamada, marcamos asterisco 1, 2, 3 y ensayamos su auricular esperando a que la llamada entre, nuestra operadora nos conteste. Ahí lo tenemos, ensayamos, suena totalmente bien, sonido original como cuando el cliente lo compró de fábrica. Este teléfono Samsung A50 con problemas de auricular lo habían llevado a otro establecimiento, le estaban cobrando una suma bastante alta por un arreglo, un diagnóstico mal hecho. El técnico del otro establecimiento le informa de que el auricular está totalmente malo y tienen que cambiárselo. ¿Y eso qué pasa? Es un costo adicional, una suma bastante alta. Pero aquí en Mundo Technology le hablamos con la verdad, con la honestidad siempre al frente de nosotros, de nuestro cliente. Le dije que el auricular sonaba totalmente bajo porque esta mallita o los huequitos que hacen que protejan el parlante auricular o el micrófono del polvo está totalmente tapado en polvo, barro, lo que se encuentre. Se lo limpiamos, destapamos totalmente, lo desensamblamos y aquí lo tenemos totalmente funcionable, con un costo totalmente considerable a nuestro teléfono. Siempre recomendarles la responsabilidad, honestidad. Aquí estamos en Mundo Technology para arreglar sus teléfonos con la honestidad. Muchas gracias por los seguidores, por nuestros colegas, por apoyar nuestra página. Nos estaremos viendo en otro video, pero antes de eso pasaremos a tapar nuestro teléfono, a ensamblar para hacer la entrega respectiva al cliente.
Bueno, aquí ya tenemos nuestro pegante, tenemos nuestros cauchos. Antes de pegarlo haremos una respectiva limpieza de todo el pegante que tiene y ya pasaremos a pegar nuestra tapa. Listo, aquí ya lo tengo totalmente limpio. Pasaremos a instalar nuestra tapa. Para no alargarnos más, regamos nuestro pegante por totalmente toda la orilla. Ahí lo tenemos. Listo, ya lo tenemos. Instalamos su tapa. Y listo, colegas y seguidores, esto es todo por este video. Muchísimas gracias por el apoyo y con la ayuda de nuestros cauchos lo tapamos. Nos veremos en otro video. Chao, chao.